Maryam Omar Alimuddin. Open. Oh, time ba? Nalipatan ako. Open your cam. Napasangan si Stad Hari. Do katopan sa may Kamil, ya marakaw niya, nakis. Sige. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Gaki na ka ba na? Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الدرس الأول المادة حديث الموضوع تعريف الحديث لغة الجديد وهو ضد القديم. Cakap. Jeremani un. Oh. Okay. ويستعمل في اللغة. Geduli pak sana. Gitu gak gendam. Tanya. أيضا حقيقتي في الخبر. قال في القاموس الحديث الجديد والخبر. واصطلاحا ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي. والخبر عند العلماء هذا الفان مرادف الحديث. فلا فرق إذن عند الجمهور بين الحديث والخبر. فالتعريف المختار للحديث هو ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي أو أضيف إلى الصحابي أو التابعي. Pana, jangan kau ambunan-ambunan kak. Bipini ke kamera. Munam-munam ikut kok. Ditangkan ke sepero. أوكي. حديث أي كيسة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كلمتان خفيفتان على اللسان استغفر الله ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده وسبحان الله العظيم متفق عليه. Nakabun ahadith kani Abi Hurairah anaswatan sekaninu Allah subhanahu wa ta'ala saben-sabena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napidalunin. Saben-sabena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napidalunin dua akalima Sempli ged idua timan anan akalima mapagga ged sadila siya sadila uged matag sempli ged sadila astagfirullah uged matag sempli ged sadila astagfirullah uged matag sempli ged sadila ya Allah. Uged matag sempli ged sadila idua timan anan akalima. Uged matag sempli ged sadila pupus ikogatnin idua timan anan akalima lu sa timbangan sagay amoli.
dua timan anan akalima kalilinian no Allah subhanahu wa ta'ala kaddalu sa subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahil azim. Nia ahadith na si Bukhari indo si Muslim ina kapanudulon. Hadis ay kadua. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nakabun ahadis kani Abi Hurairah anaswatan sekaninu Allah subhanahu wa ta'ala. Biddalunin nakoma iisa amamalu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miniza suisa amamalu kanu Rasulullah. Tigin he Rasulullah, entenden ba ipatut ikadaga pedakulun, entenden ba entenden ba kanu mga tao ipatut ikadaga perakulun siya kanu. He Rasulullah, entenden ba kanu mga tao ipatut ikadaga perakulun. Yapit daw no Rasulullah, si ina nungka. Moli santo na tempat. Tigin si ina nungka po. Moli santo na tempat. Tingin si inan kamu, moli santu na tempa menen si amanu ka. Nia ahadis na si Bukhari indo si Muslim ina kapanudul. Hadis ay katlu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdzabul hadis muttafaqun alaihi. Nakabun ahadis kani Abi Hurairah anaswatan sekaninu Allah subhanahu wa ta'ala. Saben-sabena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napiddalunin soal zanggileno ikatangantap kagina sukatangantap nananamba im pinakamalbut abitiala pinakamalbut akadalu niya ahadith na si Bukhari indo si Muslim ina kapanudulon. Hadis ay kapat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innal 'abdu la yatakallamu bil kalimati ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب متفق عليه. Nakabun ahadis kani Abi Hurairah anaswatan sekaninu Allah subhanahu wa ta'ala. Saben-sabena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napidaluni. Saben-sabena suulipan aron antu napakadalus kanin sakadalu adining katawan. Ngin entu bapiddalunin na atau kadining katawan ngin imaddalunin. Aron nantu na malzik, aron nantu napakadalus kanin sa dili kalinian no Allah subhanahu wa ta'ala sa sababan akapaggatang kanin sa naraka. Sa pagkatangkas kanin sa naraka sa yaning katangka na mana pagritan no sebangan dusu serpan. Nya ahadis na si Bukhari indo si Muslim ina kapanudulon. Ikalima. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah yagharu Qala inna Allah yagharu wa ghairat Allah an ya'tiya al-mu'minu ma harrama Allah muttafaqun alaihi. Nakabun ahadis kani Abi Hurairah anaswatan sekaninu Allah subhanahu wa ta'ala. Saben-sabena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napiddaluni. Saben-sabena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napiddaluni. Saben-sabena Allah ta'ala na tangalikuran. Suka tangalikur no Allah ta'ala na maaden amin kakasumu'min na enggal bekenin sulangun no ini haram no Allah ta'ala
Nia ahadis na si Bukhari indo si Muslim ina kapanudulun. Syukran. Afwan. Oke. Nah. Syukran. Bapak. Nurun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Ustaz. Waalaikumsalam. Tengan ke? Saya si Nur Muhammad Nuh. Nur Muhammad. Oke juga. Nuh. Open camera. Ika. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المدى حديث. الحديث الأول عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول صلى الله عليه وسلم قال كلمتان خفيفتان على لساني ثقيلتان في ميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده وسبحان الله العظيم متفق عليه. Nakabun hadis kani Abi Hurairah ana suwatan Allah Ta'ala skanin saben-sabena sa Rasul sallallahu alaihi wasallam napidtaloni. Aden dua timan akalima akalilinyano Allah Ta'ala gid mapagag sa dila ugid na mogat sa timbangan sa gay amauli. Manasuk kadtalo sa subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahi al-azim. Anya hadis na nakapanood dulun na si Bukhari ando si Muslim. Al-hadis al-thani an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أحق الناس بحسن صحابتي قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال ثم أبوك متفق عليه. بسم الله. Nakabun ahadis kani Abi Hurairah anaswatan Allah Ta'ala skanin. Bismillah. Ayat nakabun ahadis kani Abi Hurairah anaswatan Allah Ta'ala skanin nayapid daluni Abi Hurairah adan isa amama anak kauma siya kanu Rasul. Oh? Ay. Ganito. Ganito. Ano yapang ba? Dorm. Bismillah. Nakabun ahadis kani Abi Hurairah ana suwatan Allah Ta'ala skanin ya piddaluni Abi Hurairah adin isa amama ana kauma siya kanu Rasulullah sayanin saminijas kanin sa tigin ya Rasulullah anten ba ipinakapatot kanu mga tao ipipianan ko ikad tagapadakulon ya piddalunu nabi natigin si inan ka nayatigo mama maulisan to ya Rasulullah natigo nabi na si inan ka na maulisan to tigo nabi maulisan to tigo mama tigo nabi na si inan ka natigo mama maulisan to natin tupang kasi aman ka naya nakapanood dulo na si Bukhari ando si Muslim. Ikapila nito hadis kedua. Al-hadis al-thalith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhab al-hadis muttafaqun alaihi. Nakabun al-hadis
kani Abi Hurairah ana suwatan Allah Ta'ala sekanin. Pidalunu Rasul sallallahu alaihi wasallam saben-sabenal na pidalunu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izanggilayno sukatangantap kagina sukatangantap nanandamba ipinakamalubot aka abityala. Yan nakapanood tulo na si Bukhari and si Muslim. Al-Hadith al-Rabi' An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazilu biha fin nar ab'ad ma baina masriq wal maghrib muttafaqun alayhi. Nakapuna hadith kani Abi Hurairah ana suwatan Allah Ta'ala kanin. Ya tigo Nabi na saben-sabenal tigo Nabi suulipan na adin antu napakadalu sa kanin sa dinin katawan ingin tuba piddalunin na atau kapakadalos kanin sa maljik atau kadi kalilinya na Allah Ta'ala. Nantuba isa papan apakatangka kanin sa naraka. Sa pakatangka sa mana pagultan sa depan ando sa bangan. Nga nakapanood tulo na si Bukhari ando si Muslim. Al-Hadith al-Khamis An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala Inna Allah yagharu wa ghayratallahi an ya'ti al-mu'min ma haramallah muttafaqun alayhi. Nakapuna hadis kani Abi Hurairah anaswatan Allah Ta'ala kanin saben-saben na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam natangalikodan sa Allah Ta'ala na yaka tangalikodan sa Allah Ta'ala na bumbuati ka tangalikod na Allah amin ka sumu'amin kanggulanin galbakanin so ini haram Allah Ta'ala. Syabut taman wassalamualaikum. Dan nakapanood din sa Bukhari din sa Muslim. Na may tabasukran yung Ustad. Ano panunod to? Babat, ha? Assalamualaikum. Salkan ulangon. Nah. Yani, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ustaz. Dengar Ano ni kamera na siya po? Siya ni mo. Apelido? Mantawil. Mantawil o Muntawil? Mantawil. Nah, itu ka. Gabas ba? Ustaz. I-close ang kamera si kamang Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Mada hadis. Nyata numada na hadis. Al-Maudu'u. Nyata numaudu na ikay sa hadis. Ito, Ustaz. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nakabuna hadis kani Abi Hurairah. Anaswatan Allah Ta'ala sa kanin. Ana sabun-sabuna na su Rasulullah Bismillah. Ana sabun-sabuna na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sa piddaluni. Ya Rab. Mana su kaddalu sa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi Subhanallah yazim.
Nadwati man bana na kalima subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Namal muged apdalon simply ged sa dila muttafaqun alaihi hadisa niya nakapanudulon na si Bukhari ando si Muslim. Diba? Sige. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Ma'da hadis al-mawdu'u. Nakar nga to, Stads. Bismillah. Ikadua hadis. Al-mawdu' niyata no mawdu' na ikadua hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu nakabuna hadis kan Abi Hurairah anaswatan Allah Ta'ala kala sa pidalo ni Abi Hurairah Ja'a rajulun nakauma isa amama ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa luna kauma kanu nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fakala ya Rasulullah niya pidalon no mama natigin hey Rasulullah man ahakul nas then ipinakapatot ikano then ipinakapatot kanu tao then ipinakapatot kanu tao bihusni sahabati ikabpiapia kulon. Enten ni ipinakapatot kanu tao ikabpiapia kulon. Ya Rab. Ikabpiapia kulon abanal sahabati kad tagaparakulon. Kala niya pidalo no nabi kasi ina nagka atawa kasi umi nagka. Kala niya manon pidalo no mama sumaman moli santo nanten itamundog. Kala niya pidalo no nabi na kasi ina nagka. Kala niya manon pidalo no mama sumaman ten itamundog. Kala umuka niyanin pidalo no nabi na si ina nagka. Ya Allah, bismillah. Kala sumaman ten itamundog. Tiga mama to. Ika kulon, ikad taga parakulon. Kala suman abuka niya pidalo no nabi na tupan na si ama nagka. Mandangan ka. Di kay. Sige. Niyanin maana na tupa na niya. Tumbang Ustaz. Lokro sa ikatalo. Ikatulak ka bismillah. Al-Ma'da hadis. Niyata numada na hadis. Al-Mawdu. Niyata numado na hadis sa Rabi. Hadis sa ikapat. Ina abda. Sabon na suulipan. Laya takal mo. Ya Allah. Laya takal mo bil kalimati. Aron nanto na pagkadalo sa kanin. Aron nanto na pagkadalo sa kanin. Sa kadalo maya bainor piha tabayno piha. Ya Allah yan. Dinin katawan ingin ito ba apiddalunin na atawa ka dinin katawan ingin ipaddalunin. Aden anto na maljik aden anto na pagkadalo sa dili kalinyan Allah Ta'ala yajilu biha binar. Ito ba? Tuba isabapan kapag katangkanin sa naraka. Aba adama bainal musrik. Bainal masrik wal maghrib. Ito Ustaz dia.
Nah, hadis. Dia dok lah tuh dok di kota Ustaz. Dan itu mas. Di kapangarapon. Sa pagkatangka sa kanin sa naraka sa nyanin katangka na manaso pagaltano o sabangan o sarapan. Yanin nakwa sanan hadis na alhas po ala hifzi ya Rabbi hifzi Hadis nomor 5. lisani Nomor 5. nomor 5 ker An Abi Hurairah radhiyallahu anhu An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innal abda la yatakalmu bil kalimat no to ba yaron la yatakalmu bil kalimati mayayat Kalah. ya Allah. Oke, syukran. Bahasan kanunan Allah Ta'ala. Sa kanunan tinggal pahasan ka. Nah, di pagkatundog Nanan sa kanin si Meds. Kaka Meds. Assalamualaikum. Nga pa magka di magbuhay ko ano na camera nina. Mga sabag off camera ko kundan. Di pagkayo ka na. Ano ba ni? Ano Off ba? camera mo. Di. Ah? Jangan kapilidun. Kapilidun ka. Meds Dondi. Armida. Tagalutayang ka. Tagaluka sa tayan. Dito na taga ko ano. Taga suk. Sige, sige. umututang stad. Dunding. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نمبر 1 حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان إلى اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Nakabuna hadis kan Abu Hurairah radhiyallahu anhu anadilnya Allah Subhanahu wa taala saya kadalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na adan duati man akadalu ama pagkagsya kanudila amogati timbangan din kanu Allah Subhanahu wa taala atawa kakadilinya no Allah Subhanahu wa taala manas kadalu sa subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Hadis number 2 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu Mama, metas. Sige, mama. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أحق الناس بحسن صحابة يا رسول الله أنتين ipatot akalilinyang ko atau kamabakat ko ya kadalon Rasul sallallahu alaihi wasallam qala ummuka ثم قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال ثم أبوك isa anak kauma ya kadalun Abu Hurairah anak kauma isa amama siya kan Rasul sallallahu alaihi wasallam sayanin kadalo na antem batigin ipatut akadilinyang ko ayanin nadalo na nakatalunin nadalo si ina nangka danyan ikapat na si ama nangka. Good, mama. Ika number 3 hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam iyakum wa dhanna fa inna dhanna akdzabul hadis.
Aywa. Saban kadalun Abu Hurairah radhiyallahu anhu analilyan kanin Allah subhanahu wa ta'ala saya kadalun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saban al suka pangantap kadalu amalabot atau kadalu kumbaga yung panani tubab kalbutan kadalu mawagi ka pangantap. Ikapat hadis عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول صلى الله عليه وسلم أن عبد لا يتكلم بالكلمات ما تبين فيها يزيل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب saban-sabanal suulipan apakadalu sa kadalu adining katawan ikadalunin adinan to amaladik ikadalunin di kalilinian o Allah subhanahu wa ta'ala apunan akapagkatang kaning kanu naraka sama sukapagkatang kaning kanu sa depan do sabangan. Ika number 5 hadis. Aywa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu inna Allah yagarru wa ghairatullahi ya'ti al-mu'minu ma haramallah. Saban-saban na sa Allah subhanahu wa ta'ala tangalikudan. Sayaning kapangalikod na aming kagalbag sa mu'min sa mungkar. Ngayon mana na to makanggalbag sa haram, madikan niyan Allah subhanahu wa ta'ala na siya ubatamal Barakallahu fi. na hadis mutafakun talaga. Yala, masalamu. Masya syukran guys. Ya, mayo pia. Nah. Dia rata di pani. Nah. Dor gunasu mga to na bigo giya sa umangkay. Karang pembuat ni abo niya rigi giya sa bigo niya pembuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Time pa na ka maminto ako pa. Nah. Kaya ginarman bisita na Ustaz Johari. Pakalingasa. Nakapaminto ka. Nadi ka pa madesa. Sige. Nakapaminto ko rin. Niyaran ba? Tab join ka no. Dama magkadesa na. Tulojo ako rin. So umanggay bagista di rapon Kaya jama. time pa. Kada ako Kuya makakapis ni ko kuya nila. rapon ni. Dengan ka. Tulojo ako rin. Dengan ka. Sinuro ni Salabay. Pagkapasin ko ka na mga dara. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis Ikaisa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kalimatani khafifatani 'ala al-lisani كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم متفق عليه. Nakapunta ni Abi Hurairah analian Allah Ta'ala saban-saban Rasul sallallahu alaihi wasallam piddalunin. Adan doa kalima akaddalu ama pagkagsiya kanudila amogati timbanganin akalinian Allah Ta'ala ya bantu doa akalima akalinian Allah Ta'ala nasukad daw sa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim so Allah Ta'ala mahasuti so Allah Ta'ala ipagpugin amasla. Ikadua hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قال من أحق الناس بحسن بمعنى أن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أحق الناس بحسن الصحابة قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أبوك متفق عليه. Nakabuna hadis kani Abi Hurairah naswatan no Allah Ta'ala piddalunin nakaumasu isa amama alusa kanu Rasulullah sa piddalunin. Ya Rasulullah anten namba ipatot abbi penangko daga prasya kanu mga tao. Ya piddalun Rasulullah nasina ng kabun. Ya piddalun manam mama anten manam imakatundok. Ya ni sumpat Rasulullah nasina ng kabun.
Ya menempitalo mama tempan imoli ya Rasulullah ya pitalo Rasulullah nasina ng kabun. Oli nanten menam ima katondog ti mama ya ini sumpah tu Rasulullah kanu kapat na siyama ng kabun. Napanudol i Muslim nando si Buhari. So pagkatutulo na hadis na ulyanan o kinakilala no mu'min sa kanu Allah Ta'ala nando sa Rasulullah ni adan paganayan abdi penanin at tagaprasya kanu mga tao na sinanin sa nakatulo pang kasiamanin. Ikatulo hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum waz-zann fa inna az-zanna akdhabul hadis muttafaqun alaih. Nakabuna hadis kan Abi Hurairah naswatan no Allah saban-sabanan so Nabi apid dalunin. Az-zann ireno suka pangantap kasaban-sabanan suka pangantap anandam pay huluan akal butan. Sunan hadis sa pagkatutulunin di mapakai ikabangantap kadibo pila-pila susud ana binasa nando supagatan o Muslim sabab sa kinapangantap. Sunan na hadis na napagumpungan ni Buhari sa Muslim. Ikapata hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyana fiha yazilu biha fin nar abada ma bayna al mashriqi wal maghrib muttafaqun alaih. Nakabun kani Abi Hurairah naswatan no Allah saban-saban su Rasul sallallahu alaihi wasallam apid daunin. Saban-saban su ulipan amakadalo sa dining katilapanan. Saban-saban su ulipan amakadalo sa dining katilapanan. Adananto amakadalos kanin sa marjik. Adi kalinyan Allah Ta'ala na makatangkas kanin sa apoy. Makatangkas kanin sa naraka jahannam. So kapag katangkanin sa apoy sa naraka naman napagultan o sabangan nanduso sa depan. Napagumpungan ni Buhari sa Muslim. Ikalima hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Inna Allah yaghar wa ghairatallahi ay ya'ti al-mu'minu ma harrama Allah muttafaqun alaih. Nakabuna hadis kani Abi Hurairah naswatan no Allah Ta'ala saban-saban su Rasul sallallahu alaihi wasallam apid dalunin. Saban-saban su Allah Ta'ala ang mga likod. So Allah Ta'ala na mga likod siya kan mu'min amin kaya kaadan mu'min inggabag sa kanin sa iniharam mo Allah Ta'ala. So Allah Ta'ala ang mga likod na di isuwakit siya kan pinangadanin. Kapagumpungan ni Buhari sa Muslim. Dagdag kaalaman ti mga tao. Si Abi Hurairah kaniyanin ngala atid na si Abdurrahman bin Sahar ad-Dawsi. Nasukra. Apuan, nyabe lima ngaga watan. Nah, tempat itu mau mas. Kona ako na. Pai ta may nakap ni sita bawa ko rin. Sukra na sa kana. Wassalamualaikum. Nah, si babos ba? Ha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dakay may abo sana kare ko pakai ngag. Nah. Open ka. Open cam kawawas ba? Do ko sa iba ko pin na pambena ka topik. Kari ko katawan ni pupusin ko. Meto ba? Paano ni kinaklose ka meto ba? Allahu Akbar. Gina magkabakopin kapan? Dari pa kopin. Gopeninan. Ha? Mo ka kun banendek yung gasan. Nambaba ka makin mo na bawas ba? Kayak kawatan. En kawatan ko saka. Nandor nanto. Okay. Kawat ka. Tap join ko. Dokar. Wah, nagkapanji Bukhari Tap join ka. Dorn. Namba. Ay, tulanin. Nah, kaya dari aku pakai, dari aku gini Syekh Bukhari namanya. Bawas pa, di pa niya pinidol ka. Si Syekh Bukhari. Mukhalidin. Sige, joke ka. Wala sawabi pakai ngaku sama ya. Nanya, mo mo sarap.
Ipanamaging kasi kumana. Alright. Nah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-madatul hadis ad-darsul awwal al-ta'riful hadisul lugah. Al-lughatul ghayru wa taqdirun wa huwa adiddul karim. Wa yasta'milu fi lughatan aidan haqiqatun wal khabar. Wa istilahan wa ma dha'ifun nabi sallallahu alaihi wasallam man qala aw fi'lan aw taghayyar wa ghaira nyawa. Ikut pakai nggak? Gimana? Wa ghaira ma dha'ifun khalqin wa khulqin indal ulama'i wa ma ini apa karikum pakai Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Dipataran kurma. Di Bukhari na. Indal ulama'i wa hadzal fanni mudaripun. Lekin lah. Dari kumpul nga. Mudaripun. Tapos, ini kakagin atau pakai nga. Kung nari kung pakai nga. Nah, Allahu Akbar. Syekh Bukhari ini akan yung gumaya ako na kari kung pakai nga. Mudripun. Wa indal ulama'i wa hadzihil fanni wal mudaripun na balinganan ko. Allahu Akbar, nginyawa ka. Napayag gabi niya atik. Di ko rin ngagta na garit pa kaya nga istilahan na to. gapati. Ang siya kung hadisin ako na. Allahu Akbar, ambong gawo. Al-hadisul awal. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala kalimatani habibatani 'ala lisani saqilatani fil mizan habibatani ila rahman. Na kabun ahadis kani Abi Hurairah anadinya zakanina Allah Ta'ala qala yanin fidalu sudwa kalima sudwa tu adwa kalimana manib manipis ini pelan hafifa manipis ba hindi ko kata manipis bu siya kano dila uged digin na matag digin manip simpli bu siya kano dila nalu sa gay amoli na timbangan na pupus iko gatin nandug kalinyan Allahu Ta'ala juntu sudah kalima galinian Allah Ta'ala nama nas kinadaunin sa subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahil azim muttafaqun alai. Yan nakapanood sa niya ang hadis na si Bukhari siya si Muslim. Kedua hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu si Syekh Bukhari yan si Muslim. Ikero hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala ja'a ar-rajulu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala man ahaqqun nasa bihusnin sahibati qala ummik summa man qala ummuk qala summa man qala ummuk qala summa man qala abuk muttafaqun alaih. Hadis anak kapun kani Abi Hurairah analinya sekanino Allahu Ta'ala. Saban-saban na Rasulullah nakoma su isa amamaru kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ini janin intemba ipatot atau kapinakapya amadda kapraya ko siya kanu no dunya. Pidaw Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isi inan nga. Uliananin na ini dyan mama na pidaw ni Nabi bunun isi inan kawun. Taman sa nakatuyunin na dayo, nyaran akhir na si aman katigin ibipenika.
Mamba. Ini anak kapanood dulun na si Bukhari siya si Muslim. Hadis ay ikatlo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala Iyakum Iyakum wa inna janna fa in Iyakum wa janna fa inna janna al-qazibul hadis al-kazabul hadis kazabul hadis muttafaqun alaih. Nakabun ahadis kani Abi Hurairah analingan sekaninu Allah Ta'ala saben-saben hal api dalunin izanggilan sukatangantap kasukatangantap agalbek nanyaba ipakabinasa siya kanulyo no dunya nandu kalipungutang kanullah Ta'ala. Yan nakapanungin si Syekh Bukhari siya Muslim. Ikapata hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala Innal 'abda liyatakallamu bi kalimatin ma tabayyana fiha yajillu biha finnar wa ab'ada ma tabayyana bainal masyriqi wal maghribi muttafaqun alaih. Hadis anak kabun kani Abi Hurairah analingan sekanino Allah Ta'ala na yanin tidalo sudila na parihalan. Kanya ada manot bu inya apa parihalan ka ada nanto na makadayo sekanin sa di kalingan u Allah Ta'ala. Nanto ba imasikan sekanin makatangka sa naraka. Sa kawatan u katangkanin atau kakasikanin na mana supagatan u serpan do sebangan. Ya nakapanood na si Syekh Bukhari siya si Muslim. Hadisul akhir. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Lo Quran tuh. Inna Allah yugaru ghairallahi ma tabayyana al-mu'mina wa ma harrama Allah muttafaqun alaih. Nakabun ahadis kani Abi Hurairah analingan pun sekanino Allah Ta'ala na yanin tidayu. Susaban-saban su Allah Ta'ala na tangalikudun. Uged na suka pangalikudin na ameng ka sumu'minin aming gebek sekanin sa ini haramin siya sa liyo na dunya wa ilalika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyala sa ija. Dik katanuran to karak makini kina mo gyara mo kon ka. Ilan kapit tayo taaripanan to siya sa hadisa yung anggatanan ni kaya kamu ni bitaw sa taaripanan kalipatanan. Nah, di yang aku man na nagkagilan to. Ang kabulang aku mas kanina di ko taong ganito karik makangal. Kagina-gina ko. Ni katanuran ka so Marcelo. Sekarang ni tahu di katanuran dah kamu ramai sa gari ka makapasar. Di ka puya gitu na. Nah, teka bawa ko ke nali-ali awat ini, tigo nali-ali awat ini. Bawa ko ya lah bye-bye. Ibawa ko ke patayan. Okay. Bener si Syekh Bukhari ini. Masuk si Assalamualaikum masuk si Taya Hudai Pakatun lo Ali Fahima. Kanino Kaka kabasi atau kanolog kaning kayenta. Nah, sekali prepare dan si Huda. Bago pa kapanikin. Kanikab. Ping kinikabin. Sakit po na kami. Na, bago na si Ersada. Nah. Pagayon ko sa. Ini ang kena-commute man siyan. Ikaw ba sa Kani pagayon po. Siya tayo sa sinsilyo. Open ka. Bawa pengkam. Allahu Akbar. Oy, ma'am. Pamba. Awat ka pesinsilyo ah. Siya tayo sa sinsilyo. Ikaw pa. Ano to? Niya tayo. Tangkom. Ha? Ya, papagapayangas tamo na. Ersa tangkom. Nah, sige. Sanjay Kasu, microphone. Ya, pamba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
An Abi Hurairah radhiyallahu Nampak mari kayak gini aja. Atani sakilatani fil mizani. Habibatani ila rahman. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Muttafaqun alaih. Hadisannya yani mana hadis nakabun kani Abi Hurairah anaswatanu Allahu Ta'ala saben-sabenar su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitalunin kalimatani doti man akalima simpli gecha sadila mapaggagecha sadila uget na sakilatani mugatir itimbanganin lu sagay amauli na akaliniano dotiman akaliniano Allah subhanahu wa ta'ala aya bantu dotiman batu na nasukad talusa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim muttafaqun alaih na muttafaqun alaih niya pa ba napagumpungani Bukhari siyang kani Muslim Aywa. bali niya pa mangin panikatundo ka to an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wa zanna metumba iyyakum wa zanna fa inna zanna akdzabul hadis muttafaqun alaih. Saya tahu sesensi liwang hadis anya anakabun kani Abi Hurairah anaswatan wa Allahu Ta'ala saben-sabenal sunabi bitalunin zanggileno suka pangantap kagina suka pangantap anyadamba ipinakamalbut atau kapinakamawag bitiala o mana pinakamalbut abitiala Aywa. sepitalu banya aka pangantap Aywa. ya pamba marakal imikalat na binasanin kanu marakal imikalat ipamagalatanin sabab sa niya wapit kalubanya imano pazanna kapangantapaya Mano ba? bayana kapano niya ba hadis na muttafaqun alay na pumpungani Bukhari siyang kani Muslim mabaga hadisina bali tuwa ko na ka ya tabi tungan ko ka Tuwa. Tak problema. Masya Allah. Kumince ko anak Ya bertemu saya special test. Nah, oy tempat. Mas tapi namin kaya. ay ang una sinchili mambuk namanya itu masuk Saya udah, saya Alif Fahim masih saya udah aku. May comment. Daun may ngayi bawas sa baso. Taaripanan to baso. Assalamualaikum Abu Huda. Assalamualaikum. Gakin ako. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Fadbal. Nur Huda. Iba nga apelidun ka? Nur Huda Lanang. Okey, saan saya ka su microphone. Katayos ka. Iya poyen ka. Kita poyakan ka. Nah. Gapake rin humanan. Pemanan mampu. Timinggas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala
kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ilar rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim muttafaqun alaihi. Nakabungkan ni Abi Hurairah anaswatan wallahu ta'ala saban-sabanal surasulullah na piddalunin idwatiman akalima ama paggag siya kanudila uged na sangat amugat sa timbangan lo sagay amauli ando kalilinian wallahu ta'ala sumana sukadalo kano subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim niya nakapanood tulad na si Buhari silang kani Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun astagfirullah qala rajulun ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah ya Rasulullah man ahaqqun nas bihusni sahabati qala ummuka qala thumma man qala ummuka qala thumma man qala ummuka qala thumma abuka muttafaqun alaih. Ayo. Nakabung ka ni Abi Hurairah anaswatan wallahu ta'ala adin isa amama anak nakauma lukan Rasulullah sa minija saya Rasulullah hi Rasulullah tenba iwagib patut akaliliniang ko kano mga tao mga taga-padako saka astagfirullah pidaluno Rasulullah si inan ka mulian to minija sumama taman sa nakatayo niya nang kafata fidaluni na si aman ka Mapa. na nakafata dalo na si Buhari sa kaniyang Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala iyyakum zanna fa inna zanna akzabul hadis muttafaqun alaih. Saban-saban nakabungkan ni Abu Hurairah anaswatan wallahu ta'ala saban-saban na piddalu Allahu Akbar saban-saban na sunabi na piddalunin zanggileno su katangantap kagina su katangantap na niya domba ipinakamalbut akad bitiala tuon bitiala niya nakapanood dulo na si Buhari silang kani Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu astagfirullah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah yagharu fa inna Allah yagharu wa ghairatullahi Allahu Akbar wa ghairatullahi an ya'til mu'minu ma haram astagfirullahaladzim ma haramallahu muttafaqun alaih. Nakabung ka ni Abi Hurairah anaswatan wallahu ta'ala saban-saban na wallahu ta'ala na tangalikuran maaden su kapangalikod wallahu ta'ala mingka sumu'min ang gula kano iniharam wallahu ta'ala. Nakapanood tulon na si Buhari silang kani Muslim. Syukran na mga pasa astagfirullahaladzim. Ayo ah. Ni importante na kamong
Masya Allah. Nah, bahasan kanun Allah Ta'ala sa kanunan ang tinatapin ka sa hadis niya makatulog nantin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipatugtugan ka po. Nah, kaya ka pinidon ka. Kenapa tuh? Mardia bint Abdul Ghani kenapa tuh Ustaz? Pag nagkay kamera ka nang ka-blurred. Dapat itu kay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المادة حديث الحديث في اللغة الجديد وهو ضد القديم ويستعمل في اللغة أيضا حقيقة في الخبر قال في القاموس الحديث الجديد والخبر في اصطلاح ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي. كيس حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم متفق عليه. Nakabun ahadith kani Abi Hurairah naniaba si Abi Hurairah yanin tunay angala namana si Abdurrahman bin Sharh ad-Dawsi ana lilinian sa kanin Allah Ta'ala sabun ala pidalun Nabi sallallahu alaihi wasallam dua timan akadalu ama pagkagsadila ama ugat sa timbangan suto ang timbangan lukan ugay amoli ana kaswatan alinalilin yanu Allah Ta'ala ama nasu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Niya ba hadith naumpungan ni Bukhari ndusi Muslim. Niya mana na subhanallah wa bihamdihi na mahasuti so Allah Ta'ala alkanin supugi. Subhanallah wa bihamdihi mahasuti so Allah Ta'ala sa kasakanin amapulo. Ikadua hadith an Abi Hurairah radhiyallahu an jaa rajulu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah man ahaqqun nasi bihusni sahabati qala ummuka thumma man qala ummuka thumma man qala ummuka thumma man thumma abuk muttafaqun alaih. Nakabuna hadith kani Abi Hurairah radhiyallahu an nalilinian Allah Ta'ala isa amama ana katingguma kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayanin pidaluhi Rasulullah anten dumba kanu mga tao iwajib atau patut kabyap kulun ikadaga prakulun saya sinumpa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasi ina nangka sana kataluna ka izan umama ya sinumpa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasi ina nangka lunin pa sinumpanan kanu ikapat nasi sa si ama nangka. Sunya hadith ana umpungan ni Bukhari ndusi Muslim. Ikatulu hadith. Ginawa pa naman. Di pa kaya na.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyyakum waz-zina fa innahu az-zina akzabul hadits muttafaqun alaih. Nakabun ahadith kani Abi Hurairah radhiyallahu an saben-sabenal nasu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayanin pitalu ajanggilain suka pangantap kayna saben-sabenal suka pangantap panandumba ipinakamalbut kaddalu. Suni ahadith anumpungan ni Bukhari ndo si Muslim. So ikapat ahadith an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yajilu biha fin nar ab'ada ma baina masyriqil wal maghrib muttafaqun alaih. Nakabun ahadith kani Abu Hurairah radhiyallahu an nalilinian sakanallahu ta'ala saben-saben Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayanin pitalu saben-saben kanu ulipeun na anden antuna pakadalu sa santu akadalu nadinin kasabutan nasukadalu ni nantu apakadalu ran sakanisa malejik atau kadi kalilinian Allah ta'ala sa santu ba ikazawapan apakalusak sekanin kapakatangka sekanin kanu naraka santu kapakatangkanin kanu naraka na pakambaba gay sekanin rusa kababan kayanin nyanin pagertan na kapagkatangkanin na pagertan mana pagertan no sebangan dosa sedepan. So niya hadis na naumpungan ni Bukhari ndo si Muslim. So ikalima ahadith an Abi Hurairah radhiyallahu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allahu yagharu wa ghairatullah an ya'tiya al-mu'minu ma harrama Allah muttafaqun alaihi. Nakabun ahadith kani Abi Hurairah nalilinian Allah ta'ala saben-sabenar nasu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayanin piddalu saben-sabenar nasu Allah ta'ala natangalikuran sayanin palas apa pangalikot na pabila kaso ulipanin asu mu'min na enggalbek sagalbekan haram sugalbekan adinin kalilinyan. So niya hadith naumpungan ni Bukhari ndo si Muslim.